نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله تعالى وامتثلوا أوامره، واعلموا أن نعم الله على خلقه كثيرة لا تعد ولا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وأن أعظمها بعد الإيمان بالله نعمة الأمن، فالأمن طمأنينة وسكينة وراحة في القلب، ولا تقدم ولا ازدهار من دون أمن، ومع الأمن تزداد الآمال وتتنوع أنشطة الأفراد والجماعات وتطمئن النفوس. وها إبراهيم نبي الله وخليله عليه الصلاة والسلام سأل الله الأمن قبل سؤاله الرزق. قال تعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فاتقوا الله في وطنكم وتعاونوا على تحقيق الأمن فيه تنعموا بالسلام والاستقرار ويديم الله عليكم النعم والرحمة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo, weltanoo mo e dow neemaaji makko e hoore meɗen. Ɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Ɗen seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, mo Allah suɓi, hooli, ɓurni, nuli e tagoore nden fow. O nuliri mo goonga, o nuliri mo sabu yurmeende wonande tageefu ngun. En toro Allah yo juulu e nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah juulu e ɓeynguure maɓɓe nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo juulu e kala yottirɗo ɓaawo maɓɓe, ɲentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Hulen mo, Allah ko haanaaɗo huleede. Hulen mo ka kene meɗen, hulen mo ka gunndoo. Hulugol Allah ko waɗugol ko Allah yamiri kon fodde feere muɗum nden fow, pottitoo ko Allah haɗi kon fow e muɗum. Hino jeyaa e ko haanuɗen hulude Allah e muɗum, e ɗii neemaaji makko reenugol ɗi hiwa ɗi. Joomiraawo seniiɗo toowuɗo on, o noddiri en sifa gomɗinal, o yamiri en yo en hulu mo. O wi'i, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." O wi'i, "Hey, ko onon yo gomɗinɓe, hulee Allah, hattirde no Allah haanaa hulireede non. Wota on maayu dey ko satti woo, si wonaa ko on julɓe jebbilaniiɓe Allah subhanahu wa ta'ala." Musidɓe tedduɓe, Allah moƴƴorii e meɗen neemaaji ɗuuɗuɗi. O okkii en teddungal njanal. Ko ɓuri mawnude e ɗin neemaaji makko fow ko waɗugol en julɓe. Neema ɓurɗo teddude on, ɓurɗo mawnude on, ɓurɗo hittude on ko Allah moƴƴorta e jiyaaɗo muɗum ko okkugol mo lislaamu, waɗugol mo julɗo jebbilaniiɗo mo. Alhamdulillah, Allah okkii en on neema ɗon. Ɓaawo on neema ɗon, neemaaji Allah ɗin no ɗuuɗi e hoore meɗen, haa ka tawata si en eɓɓii limugol ɗi, en waawataa ɗi huɓindaade. Allah wi'i, si tun on limii neemaaji Allah ɗin e hoore mooɗon, on waawataa ɗi huɓindaade, on waawataa anndude ko ɗi jelu. Ko yo a limu haa ronkaa, haaɗaa ɗon, sabu a ronkii ko haa ɗon annduɗaa. Sabu ko en anndaa kon e neemaaji Allah ɗin no ɗuuɗi ɓuri ko annduɗen kon. Ko en anndaa kon e neemaaji Allah ɗin e hoore meɗen no ɗuuɗi ɓuri ko annduɗen kon. Sabu neɗɗo on ko ngokkun nii woni ko okkaa e ganndal, wano Allah wi'iri non, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." On okkaaka e ganndal ngal si wonaa seeɗa nii. Ɓaawo neema gomɗinal, ko ɓuri hittude e neema kon fow, ko ɓura yeleede, ko ɓura ɗaɓɓeede kon fow, ko neema ɓuttu e kisal. Yo taw ka wonɗaa ɗon no ɓutti, yo taw hiɗa hisi, yo taw hiɗa deeƴi, yo taw naa e dogudu wonɗaa, yo taw a hulaa goɗɗo no yani e maa. Hay si ko awa e yeeso jamaa on, lutti bee tun si on weddodii. Awa hay ɗun waɗi kadi yo taw no woodi ka wullitoɗaa. Yo taw a hulanaa jawdi maaɗa ndin argol yanee e maaɗa, ndi jaɓee. Ɓeynguure maaɗa nden a hulaa hiɓe ara yana e maɓɓe. Wonki maaɗa kin e ƴiiƴan maa ɗan e tere maa ɗen fow muuɗun hiɗa hisi e muuɗun, hiɗa hoolii, hiɗa ɓuttini. Ɗun ko neema mo alaa coggu. Ɗun ko neema mo alaa yeru. Ko ɓuri mo woo ko Allah subhanahu wa ta'ala si waɗii ma julɗo, wurnii ma e Lislaam, haa ƴettitii ma e Lislaam. Haray non, yo en anndu wonndema oo ɓuttu, ko ɗun woni deeƴere neɗɗanke on ka aduna ɗoo, ko ɗun woni e ndaɗɗudi fowtere makko nden. Sabu so on ndaarii leyɗe wonɗe ɗen e piirideede, ka piiro woni ton, woni ko nder ton ɓe woni e piirude, woni ko woɓɓe yani e maɓɓe hiɓe piirideede, jawle ko woodi woo, ko woodi neɗɗo on dogay acca jawle ɗon. Ɓeynguure e ɓiɓɓe ko hitti kon fow, a dogay accaa ɗon, non si hewtii nokku goo, a eɓɓay naɓorgol haa e nokku goo, liwaa kala ko jogiɗaa. Tawa hannde kadi ko hoore maaɗa nden woni ko wonɗaa e ɗaɓɓude no daɗira, wonki maaɗa ki wonɗaa e ɗaɓɓude no daɗira. Jawle saɗaa e ɗen leyɗe, ko leyɗe wonnooɗe e ɓuttu kañun kadi wano wonirɗen nii maa ɓuri nii, kono Allah subhanahu wa ta'ala on jarribori ɓe anngal ɓuttu. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Haray non on neema, ko neema mo neɗɗo haani reenude non. Allah so jonnii ma neema a reenaali mo, o jaɓay mo. So jaɓii on neema ko goɗɗun goo o lontinante. Imma neema goo mo hewtaa mo ka hittande, maa ɗun o lontinirane mo lette. Allah no waawi jaɓugol neema timmuɗo on ka ɓuttu, o waɗa hino ɓuttu no woodi, kono ɓuttu on kadi ɗuuɗaa. Ko saayeeji suusɗaa yaltude, saayeeji goo a suustaa yaltude. Ko nokkeeli goo suusɗaa yahude, nokkeeli goo a suustaa yaade. A yahii woo si ɗa wondi e jamaa, si ko an tun a suusataa yaade, ɗun kadi no waawi wonde goy. Leyɗe goo ko non wa'i. A suusataa yaade an tun, a suusataa yaarugol jemma, a suusataa yahugol ka woni woo. Ɗun non kadi, hino ɓuttu no woodi, kono ɓuttu alaa. Si wonii iwii ɗun ɗon ko ɓuri woo ko woni ley ɗon kon ko lette ɗen ɗon, ɗi gere ɗen, piiro ngon, fellindiroy ko nantata e muuɗun. Haray neema ko haanaa ɗun reeneede, ko haanaa ɗun yetteede, ko haanaa ɗun dankeede. Annden wonndema si ɓuttu alaa e leydi, haray wi'ugol golle e yaarugol yeeso waalike e ndin leydi ɗon, haray fii ɗun no yejjitaama tawo. Haray ko yeru woodeede ɓuttu on waɗata haa tama'uuji ɗin ɗuuɗa e jamaa on, golleeji ɗin ɗuuɗa hakkunde jamaa on, mo bee nannga golle ɗe Alla elti ɗun e muuɗun, woni ko gooto gooto, woni ko jamaaji jamaaji, ko hawtondirgol ɗin golleeji ɗon fow woni ɓuttu e leydi ndin. Wonkiiji ɗin ko ɗun wonata sabu haa ɗi deeƴa, a nayata e waaloɗaa, ɗaanoɗaa, ommbaa baafal maa. A nanii a sokii baafal, naa fii ɗoo hare, naa fii banndi tigi tigi. Baafal wataako sokagol fii ɓen. Ko baafal sokirtee ko fii ta goɗɗo artun henndu e junngo, pooɗal ngal uddita. Maa fii ta kulle tawe nder ton. Idan, si a nanii a deeƴii, wonkii maa ɓuttii, a waalike, a ɗaanike, ko hiɗa hoolii ɓuttu no woodi, deeƴere no woodi. Haray non, ɗun himmii haa wonii toraare annabaaɓe Alla. Ibraahiima alayhi salaam, o torino Alla e fii leydi ka o naɓi ɗon ɓeynguure maɓɓe, ɓeynguure makko nden. Ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko bajjo on, o ƴetti ɓe, o naɓi ɓe e leydi wi'eteendi Makka ndin, fewndo on saa'i ɗon hoɗaaka, hay wonki alaa ɗon. Alla tawi wi'i mo yo yahu ɗon, o waɗi ko kanko sincata ɗon, ɗon wona hoɗo. Alla wi'i mo yo naɓu ɓe ɗon, o addi ɓe, o acci ɓe ɗon, o torani ɓe Alla. O wi'i Alla, o wi'i, "Rabbi ij'al haadha baladan aaminan." O wi'i, "Alla, mi torike ma, waɗu oo nokku ɗoo saare, yaani nokku hoɗaaɗo." Ɗun holli hay nokku on mo hoɗaaka, ko buruure, ko ladde, ko wulaa. O wi'i, "Waɗu ɗoo saare, waɗa saare nden, saare hooliinde, saare kisal, saare ɓuttu, saare deeƴere." O wi'i non, "Warzuq ahlahu mina thamaraat." Mi torike ma kadi, arsuku yimɓe saare nden, ñaameteeji nooneeji muuɗun fow. Ndin leydi ɗon hannde, ko ka jeyaa e ka ɓuri ɓuttude e hoore leydi Alla ndin, ka ɓuri wondude e deeƴere, sabu du'a Annabi Ibrahim alayhi salam. Ndaara o attori ɓuttu on deeƴere nden, so watti ɗon non e ñaametee e njaram. Si wonii no piireede, a wallinay ñaametee, hay si ka huɓɓinoo a immoto doga ñaama. Si wonii leydi ɓuttaa ñaametee, haray welanaama, hay wi'aɗaa hino ñaametee, a wi'a oo ɗoo no hawna. A faalaaka heɓude ka jooɗɗaa haa wedditoɗaa haa goɗɗum juhe ɗon. Idan, welii e foti ngurndan aduna ɗan, si iwii mbelenduru ko neɗɗo heɓata kon e diina kan, mbelenduru ko neɗɗo heɓata kon e rewugol Alla, ɓernde maa nden heɓata ɗon kon. Si iwii ɗum non e ko weli ka aduna ɗoo, haray ko weli kon ko haa yo taw leydi ka wonɗaa ɗon no ɓutti, hiɗa hoolii wonndema hiɗa hisi. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo meɗen, sallallahu alaihi wasallam, ka teddinangol en fii o ɓuttu, nodda en yo en reenu mo, yo en wonu sabu haa o heɓoo, si o heɓike haa o ñiiɓa, si o ñiiɓii haa o duumoo. Ɓe maaki, kala woo on weetuɗo e mooɗon, hara himo hoolii ka hoɗo makko. Ñande kala neɗɗo on weeti, hara himo hoolii ka hoɗo makko, hoɗo ngon no yaaja, no faaɗa. Hoɗo ngon no wona an tun e wonki maaɗa kan. Hoɗo ngon no wona suudu maaɗa ndun e ɓeynguure maaɗa nden. No wona leydi ndin no ɓuttu, kono hara ka suudu maa an ɓuttaa, ɗun kadi ko tanaa goo. No wona an ka nder suudu maa no ɓutti, kono hara leydi ndin ɓuttaa, ɗun kadi ko tanaa goo. Idan, ɓe maaki non mo weetii e mooɗon, hara himo hoolii ka hoɗo makko, no mofti ndee hoolannde ɗoo fow. Ka suudu no ɓutti, ka saare no ɓutti. Ɓe maaki hara oo tigi hino sellinaa ka ɓanndu makko, yani naa a nawnuɗo waali. Hay si hoore no muuse, maa ɗun ɗaa no muuse, kono no wuuri ɗoo e muuɗun. Naa nawnaare nde goɗɗo waali hino yirgoda e muuɗun, wallee lan, faabee lan. Ɓe watti ɗon, hara on neɗɗo ɗon hino jogii ñaametee makko nden ñalaande ɗon, dépense makko e nden ñalaande ɗon, nguuree makko ngal ñallal ɗon, hara himo mari. A mari ko ñaamaa gila bimbi haa kiikiiɗe yeru ko reedu maa hatonjini kon an e ɓeynguure maaɗa. Ɗun ko ñallal gootal ɓe wowli fii mun. Naa tawɗa mar dépense balɗe ɗiɗi maa yontere maa lewru maa nden hitaande ɗon. Ɓe maaki mo weetii e mooɗon no hoolii ka hoɗo muuɗun no hisi. Himo selli ka ɓanndu makko. Himo jogii nguuree makko nden ñalaande ɗon. Ɓe maaki on ɗon hino wa'i wa si o mooɓanaama aduna on fow o jonnaama. فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Sabu ɗii ɗoo piiji, ko ɗii ɗoo neɗɗo woni yanngaade fii muuɗun ka aduna ɗoo. Yaa heɓu ɓuttu, yaa sellu ka ɓanndu, o yaa heɓu ko ñaamaa si wonii a welaama. Jamaa on no serti margol jawdi, kono ko ɓe ñaamata kon no ɓadondiri. Naa noone on, ko yeru on. Ko reedu wooturu, reedu ɗiɗo ko ñaamata, kala han gooto ñaamirta ɗun. Ko marɗaa jawdi woo, ko yeru ko gooto ñaamata, ñaamata. Cellal, haa ka hatonjinɗaa ɗon, an jon jawdi on, miskiino no hatonjini wa ɗun. Si manki, ka mankiri woo wullay, ka mankiri woo sonkay. Ɓuttu on ka leydi, jawdi maaɗa ndin ko ɗuuɗi on, ndi waɗantaa ma ɓuttu. Ko maa tun Allah subhanahu wa ta'ala si yeɗii on ɓuttu, si ɓuttinoo. Si wulii ka leydi, sonkii, piirii, jon jawdi on sonjoto ɓuri mo alaa jawdi on. Holli wonndema ko ɗii ɗoo wona e yanngaade, heɓugol ɓuttu on, heɓa cellal ngal, tawa ka selli ka ɓanndu maaɗa, ɗa waawi immanaade hoore maa, naatana hoore maa, yaltana hoore maa. Si a hatonjinii ko ñaametee, hiɗa mari ko ñaamaa. Nulaaɗo maaki, si a heɓii ɗun ɗoo, a weetii tawi hiɗa mari ɗun ɗoo, haray nden ñannde on hiɗa wa'i wa mooɓanaaɗo aduna on fow ƴettaa jonnaa. Idan, musiɓɓe tedduɓe, hulen Alla, rentoɗen e sabu ko ittata kon neemaaji makko ɗin e hoore meɗen, ɗulle ko yeddugol. Hulen Alla, reenen neemaaji makko ɗin, reenugol ɗi ko yettugol mo, ko si en yettii mo ɗi duumoo. Wonen wallondirooɓe e haa fii yo ɓuttu on heɓo e leydi ndin, won say wuureten e hoore no ɓuttiri, e hoore no deeƴiri. Yo Alla yeɗu en. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن من دور المواطن في تحقيق الأمن محبة الوطن والدفاع عنه والحرص على سلامته واحترام أفراده وتقدير علمائه وطاعة ولاة أموره واحترام أنظمته وثقافته والمحافظة على مرافقه العامة وموارد الاقتصاد فيه، والتعاون على جميع ذلك واجب استجابة لقول الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إن المواطن الصالح هو من يدافع عن الوطن وعن مواطنيه، ويساهم في تحقيق الأمن وعدم إشاعة الأخبار غير الموثقة والتثبت منها، امتثالا بما قال الله تعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. واعلموا أننا نعيش في زمن متطور فيه جميع أنواع وسائل التقدم، نجد أنفسنا مسؤولين بشكل مباشر في حماية وطننا تحقيقا لأمننا واستقرارنا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen jarna mo, weltanoo mo e dow moƴƴereeji makko e hoore meɗen. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo makko, nulaaɗo makko. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeynguure makko nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe ila yawmi ddiin. Allahumma amiin. Musidɓe tedduɓe, wasiyee ɓurɗo himmude on ko wasiyee kulol Allah. Ko on wasiyee Allah wasiyii attiiɓe e sakkitiiɓe. Haray hulen Allah e denndaangal alhaaliiji meɗen. Hulen Allah e kala ko waɗeten, hulen Allah e kala ko acceten, yo taw ko sabu welayee makko on, e heɓugol moƴƴere makko nden, e yurmeende makko nden, e daɗugol lette makko ɗen. Woni ko waɗirɗen ko waɗeten kon, woni ko accirɗen ko acceten kon. Joomiraawo Seniiɗo Toowɗo on o wi'i: "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين." O wi'i, ko onon yo gomɗinɓe, hulee Allah, wondon e goonguɓe ɓen. Goonguɓe ka gomɗinal mun, goongi ka finde mun, goongi ka kulol mun Allah, goongi ka jikkuuji muuɗum, ka diina muuɗum, ka needi muuɗum, goongi ka citoyennetéyaagal muuɗum kadi. Ɗum ɗon fow no tawaa ko noddaɗen yo en wondu e ɓen goonguɓe e ɗin alhaaliiji ɗon fow. Annden yo musidɓe tedduɓe, wondema fii yo ɓuttu heɓo, Allah addantaa en malayka fii ɗum, wurtantaa en jinna ko waɗana en ɓuttu e leydi meɗen ndin. Ko enen tigi woni ko darotoo haa Allah walla en, yurminira en ɓuttingol leydi ndin. Hara non fii yo ɗum wonu, no woodi ko waɗɗii en waɗugol, mo bee e meɗen embere yeru muuɗum on, embere doole muuɗum ɗen, embere feere muuɗum nden e nder ndun muraadu ɗon. Fii yo ɓuttu on heɓo. No jeyaa e ɗin yiɗugol taho leydi ndin. Yiɗuɗo on ni leydi ɗoo, ɗuuɗaa e meɗen. Naa enen kadi no jogii ɗoo mi faandi. Ɓiɓɓe Lagine ɓen, gila e lamɓe ɓen haa enen laamaaɓe. Fanɗi, yo Allah ɗuɗɗin ɓe hakkundeeji meɗen. Sabu fasaadu ko woni e waɗude kon, bononda ko woni e waɗude kon, ko anngal yiɗugol leydi ndin waɗata ɗum. Si ɗa yiɗi leydi maaɗa, a wonataa sabu haa hawre ara e ndin, haa leƴƴi haɓa, maa haa yimɓe hoɗuduɓe e ɓuttu e kisal, haa hawre naata hakkunde ɓen. A wonataa ko lorrata yimɓe leydi ndin. A waɗataa ko bonnata jawdi leydi ndin. Si wonii hiɗa yiɗi leydi maaɗa ndin, e nokku ka wonɗaa woo, a taway ko ɓuttu tun heɓoranta ɗon leydi ndin e yimɓe muuɗum ɓen. Hara yiɗugol leydi ndin no tawaa e ko waɗata ɓuttu e kisal e leydi ndin. Defandugol leydi ndin, daranagol ndi, itta kala ko addata lorra e mayri. Gila taw e lorraaji maaɗa ɗin taw an neɗɗo on wonki maaɗa kin. Ndeeranankaaku maaɗa ngun, jogoɗaa ngu, hara a memataa jawdi leydi ndin. Sinaa ko ƴettaa jonnaɗaa. Juuɗe maaɗa ɗen jogoɗaa ɗe, hara a lorrirtaa ɗe jamaa on. Hunduko maaɗa kon, binndol maaɗa ngol, koyɗe maaɗa ɗen, jogoɗaa denndaangal tere maaɗa ɗen. Hara a wonaali nokku ka lorra iwrata. Wonaa dambugal ka moƴƴere iwrata hewta jamaa on. Wonaa dambugal sokoowal bone fokkutunooɗo hewtugol e jamaa on. Wonaa neɗɗo kadi rerɗuɗo e yo leydi ndin hisu, tawa ɗa yiɗi yo ɓuttu, ɗa yiɗi yo nanondire. Fii non yo ɗum wonu wonde ko a muññoto haqqee maaɗa mo jeynoɗaa fii yo ɓuttu. Wonde si ari e saa'i ko a muñño haqqee maaɗa fii yo ɓuttu. Mo tawata hara yeebaama, jaɓaama, muññoɗaa fii yo ɓuttu. Ɗum no jeyaa e yiɗugol leydi mum, no jeyaa e waɗugol sabu fii yo leydi ndin ɓuttu. Nafere non, jaggitugol e hoore jamaa on, ɗum non kam feƴƴi ko jelu. No jeyaa e ko wonata sabu haa ɓuttu on heɓoo teddingol yimɓe leydi ndin, paykun e njano, duyiiɗo e suddiiɗo, lanɗo e laamaaɗo. Mo bee hara ɗa teddini ɗum, mo bee embere teddungal muuɗum ko hanndi kon, jonnitaa o tigi. Teddinaa kadi karamokooɓe leydi ndin. Karamokooɓe ɓen, ko ɓen woni koode ɗen. Hiɓe yawaa non haa hiɓe fanɗinaa, sabu ko hasii ko haray Alla no jarribori ɓe anngal yaajere feere ka jawdi. Kono ko ɓen woni koode ɗen. No yiiroton ni si jemmi, si niɓɓitii, jemma on naatii, a yi'ii yeeso maa woo si koode ɗen dow gaa no jalbi, maa lewru ndun no jalbi. No ɗen koode woni e jalbinirde yaasi on nii, a yahay tawata ko maa kulloy ɓurɓe fanɗude kon woni a yi'ataa. Kono ko njalɗi kon hiɗa renti, ko haɓɓinii kon ɗa renti, ɗa sutii laawol maaɗa ngol ka yahataa ɗon. No ɗen koode ɗon nafiri non neɗɗanke on. Karamokooɓe ɓen ko non wa'ani en. Ko kamɓe anndinta en ko honɗun dagii, ko honɗun harmi. Kamɓe wallata en heɓen laawol hewtinoowol en e welayee Alla on. Kamɓe wallata en ɓuttu heɓoo e leydi ndin. Sabu affaire ɓuttu no janngee e universitéji aduna on fow e ɓurɗi toowude. Ɗun no waɗanaa conseilji njani. Ɓe haa ka Nations Unies, Conseil de sécurité, ɗun no haa dow ton. Leydi bee no mari conseil muuɗun. Kono wallaahi, karamokooɓe ɓen ko mari kon rôle e ɓuttu heɓo, ɗi conseilji ɗa fow ɓe hawtondiray, ɓe waawataa heɓude hay 10 maɓɓe muuɗun. Sabu karamokooɓe ɓen ko Alla won maa e hulɓinirde. Lette Alla ɗen, ko e yurmeende Alla nden ɓe won maa e pooɗude. Ko tawata ɗa gomɗini, ɗa felliti, si a waɗii moƴƴere nden a heɓoyay nde ka Alla. Si a ronkii waɗude, lette ɗen kadi no waali hakkunde maa. A heɓiri ɗun ɗoo karamokooɓe ɓen. Ko ɓe tindinte fii diina maa, ko ɓe tindinte fii enɗan maa, ko ɓe tindinte fii fiyakuuji maa personnelji tawata hara lorra mun si no heɓike ton, ko an tun lorrotono. Ko ɓee ɗoo daranto maa fii ɗun. Idan ɓee ko haanaaɓe teddineede, haanaaɓe nananeede, haanaaɓe jaɓaneede. No jeyaa e muuɗun kadi ko waɗata ɓuttu en e leydi ndin, ɗoftagol lamɓe ɓen. Fodde hiɓe yamirde ko Alla yamiri. Si wonii ɓe yawtii keerol, ɗoftaare alanaa ɓe. Nulaaɗo maaki, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Ɗoftaare alanaa tagaaɗo e hoore yeddugol Alla taguɗo. Kono non, si wonii ɓe yamirii ko moƴƴi kon, no waɗɗi maa ɗoftagol ɓe, wano waɗɗir maa salligagol ara ka juulirde juula waqtu. Alla wi'i, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." O wi'i, "Ko onon gomɗinɓe, ɗoftee Alla, ɗoftoɗon Nulaaɗo on, ɗoftoɗon joomiraaɓe yamiroore nden e hakkundeeji mooɗon." Ɓen on joomiraaɓe yamiroore, karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, ko karamokooɓe ɓen e lamɓe ɓen. Oo noone ɗoo ɗiɗi, si moƴƴini jamaa, haray ɓuttu heɓike. Oo noone ɗoo ɗiɗi, si jaasinaama e leydi, ndin leydi ɗon ndi jaasake. Ndaaree leyɗe ka fawda, ka pagaille woni ton, ka désordre woni ton fow, a taway lanɗo on no waɗa e sawru, no waɗa e sawru, no liila, no waɗa jippiro, no wowla e haalaaji ɗin fow, ka taksiije, ka kiosqueje, ka baarji, ka kala ka yaaɗa, lanɗo on ana no yenne, ana no aybine. Wallahi ɗun ko kata non, ko masiibo non e leydi. Leydi tuma kala ndi woni e jiiɓagol, a nanay karamokooɓe meɗen no yenne ka réseaux sociauxji, sifa ko fewndii ka meɗen ɗoo. Accana ɓen waɗaaɓe dowteri ɓen, a yi'ay ɓen no waɗa e sawru, no wennga gaawa brochette mo ɓe ara e taƴa ɗon ƴakka. Masiibo moolanaango non ko haanɗen woɗɗitaade. Lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen ko haanaaɓe teddineede, haanaaɓe accaneede, haanaaɓe nananeede, fodde hiɓe sawaaba. Si wonii ɓe falji, ɓe faljitire kadi no sariya on yamiri non yo ɓe faljitire. Na daragol e kene pettan maa ka réseaux sociauxji, maa waɗugol manifestationji, na non haanunoo, na ɗun haanunoo. No ton no lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen faljitirtee non. Si ɗin laawi no jokkanooma, haray no ɓen iwiino ka fewndiɗen ɗoo. No jeyaa e ko watta ɓuttu on e leydi ndin, respectugol sariyaaji leydi ndin, respecta cultureji finaa-tawaaji leydi ndin, fodde ɗi luttondiraali e sariya Lislaam on. Sariyaaji leydi ndin, ƴettude taw e code de circulation men on. Feu rougeji no wurniteede e leydi. Feu on si ko rouge, ko wi'aɗaa ko yo a daro. A yi'ay feu on no wona rouge, neɗɗo on wara o feƴƴa kanko holla mo hawji ɓuri fow, himo mari haaju wiccude ɓuri fow. A jaasinii hoore maa, a waɗii boyre ɲaa, a hollii a yiɗaa leydi maaɗa ndin. Sabu on feƴƴugol ma ɗon, goɗɗo feu on to wonanii mo vert, kanko on mo wi'aa yo ar, an yon ɗun no waawi fottude. Ko ɗun waɗi ɗun, ɗen golle maa ɗon, ko golle causayɗe ittugol wonkii. Pour exemple, tun waɗɗen ɗoo toso woni, hara sariya leydi ndin no haanaa respecteede, ɓay ko fii yo ɓuttu, ko fii yo heƴondire, ko fii yo nantondire sariyaaji ɗi waɗirtee. Idan fodde ɗi luutondiraali e sariya Lislaam on, no waɗɗi ma ɗoftagol ɗi. Finaa tawaaji leydi ndin kadi wano non, ka nder gori, ka nder leƴƴi, ka nder diinaaji, fow e muɗum, ko a teddin mo bee ko jogii kon, embere ko ɗum tigi haanaa teddineede kon. Ɗo anndi Allah no haɗi en yennugol ko heeferaaɓe rewata kon. Allah wi, "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم." Wota on yennu kon ko ɓe rewata. Kamɓe o ko ɓe rewata kon wo ko wonaa Allah, ta on yennu. On waɗi ɗum, adday haa ɓe yenna Allah e hoore anngal kangal. Idan, so a wi'aama keefeero on e sanamu ndu rewata ndu, wota yennu. Ko julɗo musiɗɗo ma fii ɗon luutondiri e masala, yennirtaa mo, aybinaa mo, ko ɓuri hande teddinee ɗon ko julɗo non. Finaa tawaaji ɗin e sariyaaji leydi kadi ko haanaa ɗum teddineede. No ɓeeɗa warrata non dewgal mum, ɓeeɗa naa non warrata ka finaa tawaaji. Ɓeeɗa warrata non innde boobo, ɓeeɗa naa non. Mo bee ko finta e mawɓe muɗum e muɗum kon. Hay si a waɗataa, kono ta aybi, ta yuwu. Si woni luutondira e diina kan, accu ɗon feƴƴata, nanngu hay sansugol. Sariya on yamiraama ya sansu. No jeyaa e ko waɗata ɓuttu on e leydi ndin, e reenugol e bien commun ji ɗin, bien public ji ɗin, ko hawtaa kon, on ɗee ɗate, wano lekkolji ɗin, wano laptaalji ɗin, wano poste de police ji ɗin, ko tawata hara no waɗa ko fow hawti, ko fow mari nafa on e muɗum, ɗum kadi ko haanaa ɗum reeneede, ko haanaa ɗum teddineede, haanaaka bonneede, haanaaka yeebeede. Annden non wondema wallondirgol en e fii no ɗii toɗɗaaɗi ɗoo ñiiɓira, no ɗi tabitira, ɗum ko nootagol noddaandu Allah, ko Allah yamiri en non. Ɓay wallondirgol fii non ɗon heɓora ko wallondirgol e hoore ko moƴƴi non. Allah non no noddi en e ɗum, o wi'i en, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Wallondiree e hoore ɗiggangol Allah, ɗoftoo mo e hoore kulol Allah. Wota on wallondir e hoore yeddugol Allah, e hoore jaggitugol yawta keeri. O rentini en, o wi'i en, "واتقوا الله إن الله شديد العقاب." Hulee Allah, Allah ko sattuɗo lette. Holli wondema si en wallondirii e hoore bonki kin, en salike wallondirgol e hoore ko moƴƴi kon, Allah subhanahu wa ta'ala on haray o ñaawii anngal kulol Allah e hoore meɗen. Ko hikkotoo ɗon ko lette makko sattuɗe ɗen, o wi'i en ko sattuɗo lette, haray ko ɗum hikkotoo ɗon. Yo Allah dandu en. Haray annde musidɓe tedduɓe, ko wi'etee neɗɗo leydi tigi tigi ka goonga, ko on darotooɗo fii moƴƴere leydi muɗum ndin e ɓiɓɓe leydi ndin. Ko on waɗoowo ko waawi kon e fii yo ɓuttu on heɓo, no jeyaa non e ɗum, woɗɗitagol kadi saakugol information ji fenaandeeji ɗi a anndaa fii muɗum, a anndaa ka iwri. Si a jonni information, a lanndaama honto ɗum iwi, a anndaa. Honde saa'i ɗum wowlaa, a anndaa. Honto ittuɗaa ɗum, a anndaa hay ka ittuɗaa, ko nii hoccirɗaa ɗum. A anndaa ka WhatsApp yi'uɗaa no saaka, kaa ko ka Facebook, kaa ko e kafewal nanɗaa no wowlee, kaa ko e taxi. Ko annduɗaa fof ko nii mi nani. Yonii neɗɗo fenaande wowlugol kala ko nani. Si a wonii sifotooɗo kala ko nanɗaa, kala ko nanɗaa a egginay, a wonii fenoowo 100%. Laaɓa non no wi'i, neɗɗo seerataa hino wowla fenaande, o ɗaɓɓa ɗum, o jokka ɗum haa o winde ka Alla oo ɗoo ko fenoowo. Si a winndaama ka Alla oo ɗoo ko fenoowo, haray a heɓii problème, a heɓii sunnirgal, a heɓii maande bonnde. Neɗɗo no haani woɗɗitagol ɗum. Si a heɓii information, ɗaɓɓaa haqiiqa est-ce que hino e muɗum. Si waawaa anndude taw a ƴettay an taw golliraa non, si ɗaɓɓaa taw hollitugol ɗum goɗɗo goo. Haray ko ɗum ko yamiraɗen. Alla wi'i, "إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا." Si faasiqiijo mo a hoolaaki diina muɗum addanii ma information, ɗaɓɓu to anndugol est-ce que ko goonga, kaa wa jooni hara ko fenaande tun nii. Sabu anngal waɗugol ɗum no adda fitina, no adda masiibo moolanaango. Hiɗen anndi histoire on ka leydi meɗen ɗoo, no hay ko woɗɗitii no holli en ɗum, no wi'anoo ɗoo wondema ndiyam no waɗa empoisonnement. Ɗen anndi ɗum ko kutunoo ittugol wonkiiji, ko kutunoo liɓugol cuuɗi yimɓe, ko kutunoo bonnugol jawdi yimɓe. Ɗum ɗoo ko misal tun, information fenaande yo si saakaama hakkundeeji yimɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo o anndin en ko honno haanɗen wuurirde, o newinana en ngurndan moƴƴan, o tabintinana en ɓuttu on e kisal ngal, o ñinnana en diina meɗen kan, o sellinana en finde meɗen nden, o wurna en e hoore tawhiid e sunna, o yaafano en bakkatuuji meɗen, o jaɓana en dewe meɗen, enen e mawɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, e denndaangal ɓeynguureeji meɗen, e julɓe Alla ɓen fow, o naada en aljanna ko aldaa e luttugol en. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن جميع الآل والصحب الكرام وعنا معهم بمنك وعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا وجنبنا ولاية الفجار والفساق والأشرار يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك أواهين منيبين، لك مخبتين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واسلل سخيمة صدورنا واهد قلوبنا واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.